Renungan harian Ikut Laku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikut Laku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikut Laku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas, selamat hari Minggu. Non dungsipul kor di acara nomor 10 tolu, dungsipul sian wik UKKM TBG ma kor sian HKBP Kamal Raya. Naik pukoto mah permingguan di Manogoton, martangyang nahohom mahita.
Amin. Marende hita sian buku ende nomor 565 ayat sada 2 dot ayat 4. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toti parbadia, na tumapa langit dohot tanoon, amen. Tai tangihon masoraku ale Jahoba, molo jojo wau, didok rohaku komandok, lui hamu ma bohiku, atong bohim ma nahulului ale Jahoba, tai unang ma tabunihon bohim marodopon nau. Jahoba do panondongi diau dohot hatuaku tumida ise mama biarau. Jahoba do partanobatoan ni ngoluku tumida ise ma au biahaton. Amen. Haleluya. Martangi yang hita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan amanamina di banua gijangi usehon matodim na badai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut kuriam asalam rarat jalalam hot hatam na badai di tonga-tonga ni hamion lehon mahiras ni roham di naposom majamitawan hatam asalam pita jalalap gadda huriam na badiai patotong mahuhut rohanami mangoloiho satro di ujung di bagasan haporseon na ture
marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni di bata, imasian patik palimahon, tatro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah de batam diho. Patik panopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon unang ho olo makat tidakpon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Rap mahita mangidogogo tuhata lau mangolahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulah nahumbar tu patik mi. Amen. Tuhan Yesus Tuhan
poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasaon hati goran nami na mangasaon asini roham na godangido. Sai asi maroham mida sandok bangso nami se sama dosa nami salutna. Sai sungguli marohanami asa muba roha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amin. Kabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayan tu hita hombar tu akka dosata, jala dang dibalosson tu hita hombar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka namak kabiari ibana. Asangapon ma didebata na dikijang. Amen. Epistel di Migutta Sadereon iman atas surat di Matius 10 tolu ayat 10 satro di ayat 10 pitu tajahama marsikat soring jala di ayat 40 di rap mahita manjahasa dungi didapoton akasisianna maibana mandok puasa marupa maho marjamita tunasida alaini nama mangalusi nasida alanyordo si basa-basa doi tuhamu ubahin na ditadahamu aka hasimon ni harajaon banua gijangi
alai dang di basa-basahoni anggo tunasida. Ai tugano paradongan lehonon do jala pasuksuhon, alai buaton ma sian napto paradongan na adong di ibana hian. Ido alana ubai na marupama au majamitai nasida, ai marbida nasida soharu di ida, jala marbinege nasida soharu di bege, jala dang diatusi. Asanong Jepang ma dinasida na sinurirakon ni si Jesaya na mandok, begeon na si pareon muna do inian, matuaso atusan muna, si malolong muna do marnida sanian, matuaso tandaon muna. Naung takang dorohani bangsoon jala mangiol do pinggolna, dia ipit do matana, asa unang marnida si malolongna, unang marbinege si pareonna, jala unang mangatusi rohana, asa unang mulak jala unang malum nasida bahenoku. Alai martua do si malolong munda ala marnida dot si pareon muna ala mar binege rakita, aina tutu do na hudokon tuhamu, torop do aka panurirang dohot aka partigor, aka namasihol na idon na nian naung ni ida muna, ape dang di ida, jalan lain begeon na nian naung binege muna, ape dang di bege, ima sahatna, martua do akka natu mangihon hatene debata, jalana upayopsta, amen. porseotai dongona hina tidakkon ni dongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea diribata Jehovah ido ama perguguna suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus ana diribata Jehovah na sasadai imana dilimu ni si Maria nagabagabian sirtot di perbadia andorang soabubuhan ido tuhata na tomo na bernit di pangumune silatus na mate terpaja lo ibana di hau pinasilang na tua tu banotoru na manguluk nimulu patuluhon na manaik tu surgo lahondu tu siamon di bata Jehovah amanai pargogo na satu dosani disimai bana pemulak sugu tanoon mangumi halana mangulu doot namate au porsea ditodi perbadia jaladong sadoria nabadia
Uri atau panel Kristen akan nama dia. Doh diasani dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate, doh dia ngangluan na sora sudah. Amin. Ores madihita salu. Sonon matiting masa di Huriat ya HKBP Rawamangun Minggu 12 Mei 2024. Partangyangan Week hari Rabu 15 Mei 2024 pukul 10 siawib. Tada Duik Kampung Ambon di Bagasni keluarga Sitwa Pramel Siagian Inata Asmida Boru Simanjuntak Jalan
Kayu Barat, nomor 20 Sia RT 4 RW 5 Kampung Ambon. Paduahon, Wik, Kelapa Gading di Bagasni keluarga Kurnia Sari Pasaribu, Jalan Kelapa Lilin 2, Blok NG 5 nomor 16, RT 16 RW 12, Kelapa Gading Permai, Jakarta. Patoluhon, Wik, Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Saud Pardede Inata Boru Sihombing, Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 7 Rawamangun. Paupaton, Wik, Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Togar Sinaga Inata Helena Boru Tanjung, Jalan Haji Mugeni Tolu nomor 20 Tolu C RT 15 RW 4 Pisangan Timur. Hari Kamis 16 Mei 2024 pukul 10 Sia Wip, Tada Wik Jatinegara Kaum di Bagasni keluarga Romi Samosir Inata Boru Sibarani, Jalan Raya Bekasi kilometer 10 Pitu Kapung Jawa RT 2 RW Tolu Jatinegara Cakung, Jakarta Timur. Pesta Ari Hasasaur Nitodi Porbadia, Minggu 10 Sia Mei 2024, Ima Pesta Ari Hasasaur Nitodi Porbadia di Patupa Huriata do Parmingguon Songon Nasomal, Jala adong do acara di Parade Huriata di hari Senin 20 Mei 2024, Ima Pesta Paduaon Ari Hasasaur Nitodi Porbadia di Patupa do pertanyaan sahali masuk pukul 10 WIB Marbahasa Batak, Jala adong do di Patupa acara. Sude ruasni Huriata Asaria Mamadohoti acara ibadah bersama pelajar Sidi Dohot Akanatoras. Hari Jumat 10 Mei 2024 masuk pukul 10 WIB atau Pondo ibadah pelajar Sidi Rap Dohot Akanatoras Maringanan di Garejaon. Sude pelajar Sidi Dohot Natoras Asaria Mamadohoti acarai. Kunjungan gerejawi di hari Minggu Sadarion 12 Mei 2024, paduan suara gabungan HKBP Kamal Raya Niuloh Niamata Padita Tumpal Samuel Silitonga roh kunjungan Tugarejata di kunjungan ini dipatupado penggalangan dana laho tu pembangunan gereja Nasida. Adukung ma pembangunan gerejai marhite basar kopi dohot otak pangpulan dana na inatupa dipituni garejata. Konven Padita KPP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin 10 Mei 2024 pukul 10 WIB Maringanan di Gereja HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur di Patupado Konven Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Inangido tusude Padita HKBP Rawamangun dohot na pensiun dohot ina sarfat rap dohot keluarga asa madohoti konveni. Pareheon sekolah minggu. Penutupan pareheon sekolah minggu HKBP Rawamangun di Patupado hari Minggu 26 Mei 2024. Di hari ini cipul parmingguan pukul 10 tolu dohot pukul 16 tolu puluh di Patupado konser mini anak sekolah minggu. Sude akai anak kota sekolah minggu rap dohot akanatoras asa dohot berpartisipasi di kegiatan pareheon sekolah minggu tahun. Informasi boy ma sekian guru sekolah minggu tabe. Acara donor darah AKBP Rawamangun rap dohot Palang Merah Indonesia naing patupan donor darah hari Minggu Sadarion 22 Mei 2024 pukul sia 30 WIB di ruang Timoteus dohot ruang Lukas dohot syarat boima di Jaha di Harotas Tikting. Penerimaan pelajar Sidi khusus dibuka gereja tado pengajarion katekisasi khusus dohot hatot tuan boima di Jaha di Harotas Tikting. Formulir boy dibuat di kantor sekretariat gereja genep hari kerja
Pendaftaran ditutup Minggu 10 Mei 2024. Jala mulatama Parsiajaran di hari Sabtu 25 Mei 2024. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, tada. Naing majalo pasu-pasu parbugason ma Rian Anderson Sinurat, ruasni AKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kapling Polri, anak niamata Pantas Sinurat, Tubuni Inata Suriliana RWI Boru Sitanggang, Dohot Orwana Putri Andriani Boru Sitanggang, ruasni HKBP Pejuang Resort Palmarum Bekasi, Boru niamata Timbul Sitanggang, Tubuni Inata Rista Boru Siagian. Pamas-masuon hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Paduahon aing macalo pasu-pasu parbugason ma Hari Benarto Sinaga, ruasni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit, anak niamata Jendri Sinaga, Tubuni Inata Purnama Boru Sianturi, Dohot Orwana Estalita Octavia Boru Lumban Tobing, ruasni GKPI Medan Kota Resort Medan Barat, Boruni Amata Reinhard MPL Tobing, Tubuni Inata Justina Risma Ismauli Boru Huta Barat. Pamas-masuan hari Sabtu 25 Mei 2024 pukul sia di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbugason ma Rosi Saur Gabetua Siregar, ruasni HKBP Serpong Resort Serpong Tangerang, anak niamata Esai Siregar Sormin, Tubuni Inata Marsaulina Boru Sitio, Dohot Orwana Santi Maria Parantina Boru Silain, ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Hutan Kayu Kayu Manis, Boru niamata PBH Tuguan Silain, Tubuni Inata Agustina Boru Pardede. Pamas-masuan hari Sabtu 10 Mei 2024 pukul sia WIB di Gereja HKBP Resort Rawamangun Jakarta. Titing parjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu parbugason ma Rio Johannes Pasaribu, ruasni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, anak niamata Dua Marnala Pasaribu, Tubuni Inata Rosemary Boru Manalu, Dohot Orwana Bella Lia Marta Stefani Boru Tamba, ruasni HKBP Resort Temper Boru ni Amata Benri Pardomuan Tamba, Tubuni Inata Erika Boru Sihotang. Pamas-masuan hari Sabtu 10 Mei 2024 di Gereja HKBP Pulau Brayan Medan Timur. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe parsari peon nadenggan tonga-tonga ni Huriata Tarlumobi di Jolo ni Hatta. Ruhut Parmahanion Pamis Cangion anang RPP. Ona ruhut Parmahanion Pamis Cangion do manaik Tambunan alamat Kampung Poncol Atas nomor 21 RT 10 Pitu RW 5 Kelurahan Jati Pulau Gadung Wik Rawamangun Opat ala mengalawasi aturan ni Huria. Tambahan Namar Sahid Calvin Immanuel Siregar Wik Rawamangun Tegalan dirawat di Rumah Sakit EMC Pulau Mas. Songonima Tikting Huriata pelean dohot akka urut ni buah-buah tajahama di harotas tikting ang pinarade ni Huriata di pasu-pasu di Batama akka barita masa dohot laun akka barita sipatu pauta bain sangap di guarna Horas Madita Salhut.
damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Jala selamat datang ma di Huria HKBP Kamal Raya nani uluhon ni amang padita Tupal Silitonga Oma HKBP Rawamangun jala molonunga tabige nakin kornasida dohot aka songon sihol nasida turiata HKBP Rawamangun itap di Gogota sianukap dohot roha nayas tatu pahima anon nasida. Damang dainang hatani debata di Minggu Eks Saudi sian pesalmen bidu sada mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom. Martua mahalak nasoolo mangihuton tahini aka parjahat jalana soolo jongjong tudalani aka pardosa jalana soolo sahudulan dohot aka pangharehei sai patik ni Jahoba dolomo ni rohana jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borngin songon hau do ibana nasinuan di topi ni batang aek namar parbuehon parbuena di hajucupang ni tikina bulung nape tang olo malos jala sude naniulana majadido alai tang songoni anggo pangalaho ni aka parjahat songon orbuk na hinabakon ni alogodo nasida dibaheni dang manahan aka parjahati maradopon paruhuman manang tarbahen aka pardosa jongjong diluhutan ni aka natigor roha ay ditadda Jahoba do dalan ni aka natigor rohai alay matua do malay matua laholonong do anggo dalan ni aka parjahat disido sahatna amanginang nahuhaholongi swaksongoni nama dohoti parmingguan marhite live streaming sai halak namar tua mahita saluhutna ate amanginang molo tabireng turpukta di bagasa tikion molo di bagasa bahasa Indonesia di dok berbahagialah alai molo saha tu bagasan bahasa Batak halak namar tua luar biasa tafsiran manang terjemahan siap bahasa Indonesia sahatu bahasa Batak. Alai molo didok halak namar tua di bagasa turpukon. Sasitongna ala partigor do ibana. Halak namar tua di adopan ni debata. Hatuauta di bagasan debatado. Jala molo didokon halak na martua, manang halak na berbahagia, na marharoroa maon, sian hata na dipasu-pasu, atau dikatakan eser. Jadi isedo halak na martua, ima holan na marharoroan, sian pasu-pasu ni debata di bagasan parngoluanna. Hatuaon natajalo dang hatuaon nasian portibion alai hatuaon ni ima namar haroroan na pinatongon ni debata di bagasan parngoluata ala partigor dohita boido di dok colma halak namar tua ibana ai sipata suhat-suhat ni halak namar tua dang hobartu alani hati goran nani ulahon ni ibana alai sipata halak namar tua di hasianganon
sai martudu-tudua doi manang ahana dapotna di hasianganon. Ido sipata suha-suha ni jolma molo didok halak na martua. Alai hobar tu hata ni debata, orang yang berbahagia halak na martua ima aka halak partigor nang majalo pasu-pasu nasian debata. Jadi boido ta pikiri tarimang-rimangi, boido dohonon ni halak kita halak na somartua di hasianganon, alai molo di pasu-pasu debata hita, alani partigor hita, ido sasitongna namano Tuhon halak na martua hita. Isa ido sasitongna halak na partigori, ala sasitongna nunga marsala, nunga mardosa sude jolma, nunga diulahon nasida akan naso hinalmohon ni jol lomo ni rohani debata ubai didok danga dong na tigor sahalak pe ala nunga marsala sude jolma. Didok di Rom tolu ayat 20 tolu bahwa semua manusia telah melakukan dosa dan tidak ada yang benar di hadapan Allah. Jalan mulut ABG penakin adong sada siar ruas ni huriata nahona ruhut parmahanion pamicangon sasitongna paingoto dirita dotong dangadong na tigor dangadong na sitong diadopan di debata di bagasan hasianganon alai partigori sasitongna ima halak na mardosa alai rotu debata gabe di pai baru debata gabe tau ma ibana halak partigor. Orang benar itu adalah orang berdosa yang sadar akan siapa dirinya dan dia datang kepada Tuhan. Alai yanggo halak parjahat ima halak na mangulahon nasai mangulahon aka dosa alai dang manada di hahurangan sai torus dipatakang sai terus dipajuking rohana ubahenna dang ditada hahuranganna maradopo debata manang maradopo donganna ubahenna sai didok ibana partigor HP sasitongna ibana parjahat do diadopan di debata. Amanginang molo didok di bagasat turpukon lasni roha hatoguan kebahagiaan daripada orang-orang benar. Ini mengingatkan kita paingoto kita asa tigor asa denggan manian parangeta ala ni akka ulaon manang namangulahon hatani debata di bagasan dongata. Halak na martua didok na kidison molo tabereng dia paduahon dia parjolo ima akka naso mangihuton tahin yaka parjahat jala jongjong diaka dalan yaka pardosa jala sahudulan dohot naso sahudulan dohot akka pangarehei. Amanginang adong hata hasomalan di hatak batak somal nado peamna sasitong na molo tabereng ayak sadon molo tabereng ayak sadon jala didok somal nado peamna magobarho di bagasan parnguluaton ay boasa sati sitong na boy sahalak jolma parbada ala sipata jolmaon dang sadar dirina parbada alai didokon ibana denggan manang burju do imana hape sipata olo mangalap manaruhok kata tuna asing sipata ido mulani parbadaan. Boasa boy sasahalak sipata di luar daripada pikirata nang rohata boy diulaho jolma sipata tertutup aka parange nasay launon alai tiba-tiba ano boy tabereng bah nang sirang do nasida ido nunga sirang parumatangon nasida boasa songon niate hape burju-burju do berengon pardalanan pardongan saripon nasida
Bah, boate tartakup amatai korupsi. Alai songon na burjudo berengom marminggu di gereja. Sai rodo ibana mamelehon akapelian na tu gereja. Bah, dang disangka ate. Manako ibana. Manak seandainya adong siak kita naboy mangulahon hajahaton, naboy mangulahon hatakangon, molo tabering ibana, tiba-tiba songo sahalak parjahat ibana. Bah, boy ibana te mamunu. Boy ibana mangulah songo ni. Amang inang, kejahatan, dosa itu tidak mungkin timbul dilakukan secara langsung. Alai taida mata bereng ma molo sai diihut todo tahini parjahat jongjong ibana dijolo ni pardosa jala sahudulan ibana dohot pangarehei odo sasitongna mula ni akka hajahaton mula ni akka dosa di bagasan parnguluakta anak taipe bere kamu akka poparamu akka pahopumu sasitongna molo ditopa debata ibana dangadong napitor takang ibana tiba-tiba tahu dia melawan. Alamoladong akapahoputa nata burju tabereng akapahoputa dang mungkin tiba-tiba burju ibana. Alai moladong petakang sahala jolma, moladong pesaina diulaho dosa sasitongna nunga dipupuki di bagasar rohana di hati-hatena di pikiranna sahatma diulahoni. Berek kamu mak. Molo adong anak kotai nasai olo manako 5.000, 10.000, 100.000, 500.000 haduan molo sai ido diulahon jangan-jangan dia adalah koruptor yang paling besar. Molo adong anak kotaon molo adong siak kita nasai olo sipata buat memegang yang tidak punya kita kan olor soni sipata hudu liba di kantor ni akadongan. Adong pulpen disi. Sasitongna pulpenon harga 5.000 do. Alai hudu liba di kantor ni donganon ni pitor ni buat. Dung ni buat ni bawan. Tang merasa bersalah iba. Sada jo pulpen dibuat. Haduan lawi mana tu kantor ni dongan. Dibereng disi peak adong sada buku nabagak buku bacaan. Songon nabagak do bukon. Hubuak majo. Hujaha dibuat. Dan ketika kita sai olo hita mardalan, sai olo hita sahudula dohot aka pangarehei, dohot aka namangulahud dosa, itulah yang membuat karakter kita sebagai orang-orang yang dikatakan parjahat, naso hinalomohon di debata. Molo didokon di sada Timoteus 4 ayat sada imatonani si Timoteus, tonatu si Timoteus asa pasomal-somal dirim tu hadaulaton. Asa pasomal-somal dirita tu hadaulaton. Maaf dia kana tua-tuaku naro di bagasa tikyon. Molo so di pasomal-somal do dirina tu hadaulaton. Boido holan umur nana madua. Molo so di pasomal-somal dirina tu hadaulaton. Boido didok ibana opung manang na tua-tua nasai parimas. Nasai muruk-muruk. Gak seru. Nanti datang opung. Kerjaannya jangan ini, jangan itu. Marah-marah terus. Padahal si patah holong niopung naido salah di artihon danak manang pahupunai. Boido lama tua alai diaka parange diaka pakataion dang tua asipata satabi ay molo nang tumuan yan songon akan na tua-tuaku di son nasay romar minggu jamonom na live streaming di Jabu molo lam tumuan yan say poda tangiang si pahingot tua kapoparan na say iman yan na hinalomohon ni roha alay olo do si pata na tua-tua boy anak konna di Jakarta mola dong anak konna
saja bunasida alai tinggal di apartemen, boy disulikiti serana sotikos, anak konna ido manang na tua-tuai. Ay gudang nuengot di Jakarta tinggal, anak konna tinggal di apartemen. Apalagi dang saha dapat umur na 30 tahun, alai aku di apartemen saja hina. Alaniaha, mungkin adong napait, mungkin adong nasohona di rohani kadakdanak si pata, ubay na olo dakdanak si pata soni, dakdanak pedang denggas soni nian, alai boy dosa da ruci-ruci, lam matua au nian, lam dewasa di hapor siaon, lam boy masih pai huti-huton ni aka poparaku di bagasan parnguluaku. Imana parjolo, naso olo sahudulan, naso olo manghut tahini aka pardosa, jala hudul ibana rab dohot aka pangarehe. Napa dua hon? Sai patik ni jahubado lomo ni rohana. Amang inang nahu haholongi adong 610 tolu hukum aturan di halak Jahudi. Jala sian 610 tolui 315 ma nanidokna hukum negatif. Hukum negatif nama dok unang. Jadi dalam 610 tolui 315 masai di dok unak kosongonon jala 315 arima di bagasan satau. Jala di dok madisi ganupari sasitong na debata paingotok kita unako jala 240 malubina ala 610 tolu moru 315 240 ternyata 240 ima hukum positif molo hukum positif on ima ikon songon pati palimahoni kan ikon pasangapomu natorasmu adong 240 hatamadok ikon jala ternyata 240 ma holi na adong di pamatang tahun namar lapatan sude mulai siasima jojak tahun sahatu ado teh sima jujungon ikon mangulahon pati ni debata meladongan noni so dokter tohodon inang dokter amang dokter sebanyak 248 tulang-tulang kita ini harus ikon mangulahon pati ni debata di bagasan parnguluata. Berarti seluruh tubuh sude pamatang ton ganup pari, ganup tiki, ganup tahun bahkan terus menerus ikon mangulahon pati ni debata dang tumagok kita marbadai dang tumagok kita mangulahu dosa dang adong ti kita sasitongna mangalap manaruhok kata manang hudul hita rabdohot akka pangarehe. Jadi si pata memang amang inang olodo hita terlalap diaka na terlalap olodo si pata hita hudul manang makatai holan dohot nasotikos. Jadi somal doi amang inang ay si pata nama jahat tikting hope molo dong tiktingan nonni di tonga-tonga ni huriata molo ekel na ekelas ni roha mau lihat mak ale si pata adong do hubereng ruas ni hurion molo ma jahat tikting di situ di son tarida di layar soni satabi molo dong si pata akana songona aha di rohana ama songoni satabi di akana inanami manang amanami nasehat pamatangna adong songoni songoni bawai satabi mok inatai songon nageleng di foto pas foto ya terroma halakon akan aposo ibari jam sada tormekeleket ayah hadonangi hatai halakon naroha ay hamu pe haduan mo do molo nunga jupang tikina adong si pata sonika satabi diaka namar donga sari pe songonikan saya dong do ruason
mamereng ala paltak do molo di sona te molo hami mamereng sianot dang pola paltak. Kami melihat dari sini kurang jelas, tapi kalau jemaat mungkin sipata adong do sipata molo songon na baga buruanai satabi marbirong bawa songonau jala parniang guana masuk tu baga songonau asingate saya ai tersaha do tu roha atau pikiran kok bisa ya yang ganteng yang cantik ke yang jelek torina rosi. Ya itulah berkat Tuhan. Jadi si patasa danai bai majo taringot tuaka namar sari pe majo dok taringot tutik tiwan si pata aikat siapar do pahani tarida do sahalak bawana nang senior alai itu anon ibo tu anon ni na bajar-bajar da pera bah kok mau ya perempuan itu ya amang tahena roha si pata sotung terlalap pita diaka makatai na mangulaho dosa sai tumagom ma pati ni debata sai ta ulahon di bagasan parnguluata arian manogot manang ahabe ulauta amang inang nahuhawalongi di bagasan Yesus Kristus nang pati kipe nang hata ni debata ido sai ikon ta ulahon sai ikot ta biasahon di bagasan parnguluata asa halak na martua hita dang mungkin hita halak na martua di adopan ni debata molo sotaulahod do hata ni debata di bagasan parnguluata adong do di son naraji majah alkitab ruas ni HKBP Rawamangun adong do ate ganup pagi dikirim situat ate renungan ikutlah aku adong do di son nang majah Bibel lulus dalam nang majah Bibel katam mulai daripada Kejadian 1 Wahyu adong halak na martua mahamu sasitong na iya berbahagialah orang yang sudah sampai kepada membaca Alkitab mulai daripada Kejadian sampai dengan Wahyu alai berarti boy tujuh tangan akai saya manginang ay sona waduh biasanya ini waktu Covid ini selesai ini karena waktu Covid di rumah saja seperti itu alai molo peta jaha hatani debata manang boy hita majaha Bibel katam di bagasa satahun manang di bagasa bulan waktu yang tidak kita tentukan totu sahali olo do songon na porsea hita tu debata molo tajaha Bibeli godang sipata baga-baga ni debata nata bereng bah kata porsiai di bagasa Bibeli alai sipata jupang suku-suku di bagasan parnguluata Tuhan nunga hujaha nunga parate-atehon hatami alai adiga doau majalo bagabagam kapan aku menerima janjimu ai nunga hujaha ganupari haru hurang godang si jahau Bibelon muladong kitab na asing akasi parcaha boy di jahai alai boy do suku-suku di bagasa rohana adiga do ibana boy dapotan pasu-pasu ni Jehovah ai sojupang na dope alai molo didok di bagasa turpukon akka nasai mangulahon patik ni debata tarsongon haudo ibana nasinuan di topi ni batang aek marparbuehon parbuena di hajujupang ni tikina jadi molo disua kau molo dibahit tu dosa di songon hau na disua di topi batang aek totu sahali molo disuan hawi adong madisi uratna molo didok uratna ise dona berusaha urat ido na berusaha madapoton aeki manang aeki dona madapoton urati urat dona madapoton aek jala pasu-pasu ni debatai pe dang songon parturun ni upo berkat Tuhan itu mungkin dibungkus mungkin bungkusnya oleh 100 kali lipat
Pasu-pasu ni debatai dang songon parturun ni bitang sia langit saha tujolo jabuta daong alai pasu-pasu ni debatai ikut diulah hodo dang hola dijaha hata ni debatai nung ngada potat pasu-pasu ma ngoluku. Tidak ada berkat Tuhan yang indah jika tidak ada di dalamnya usaha dan penderitaan atau bahkan salib. Tidak ada kemuliaan tanpa salib. Dan adong saha tuhita pasu-pasu ni debata molo sodiulahon. Unang harapon. Unang tadok tua kaya nakota. Burju martangiang manangiho kata ni debata tar pasu-pasu. Molo sodiulahon dang sahat pasu-pasu ni debata. Songon topik ni minggu ta. Nah di hari minggu ima nama minggu kita adalah rogate martangiang ulahon jala tangiakon. Ikut diulahon do amang inong tua kapoparata anak kota. Kerjakan dan lakukanlah sehingga kita mendapatkan berkat. Jala marparbue ditikina. Jala debatatai pe yang go debatatai mamasu-masu hobar tutikina do. Hobar tutikini debata dan hobar tutikini jolma. Ay molo buah musiman, durian, manggis, duku, rambutan. Aduh pemse. Itu satu musim ya, durian, manggis, duku, rambutan. Dan adong marparbue nuengon ni parbue sonari. Itu adalah buah di musim September sampai dengan Februari. Alai molo tabering di Parapat. Sodong pe marparbue mangga di Muara manang di Samosir alai molo di Parapati marparbue adong do mangga teh. Tang binoto sia diai. Ape mangga dongan ni buah-buah musiman. Alai molo lah kita tu Parapat di Jolonia kahai di jalan lautu tuahatu tutoba saya dong do disi marjual mangga. Saya dong terus mangga nate jala kuning-kuning terus warnana baga terus. Anggo pasu-pasu ni debatai ada waktunya. Waktu Tuhanlah yang menentukan kapan berkat itu diberikan. Itu makanya pembuat lagu mengatakan, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Olah nima, ano jam sada dilanjuton, molon yang lanjuton. Hanya waktu Tuhan yang menentukan itu kapan diberikan. Jala itu adalah wewenang. Lomo-lomo ni debatado, mangalehon, manangadigadoi. Pasahaton na tuhita. Jadi pahi mama tiki ni debata na mga lehon adiga pasu-pasu ni debata na laho pasahaton na tuhita. Parpudi sahali amang inang ala masuk nama minggu remaja jam 8 ala opat kurnuaeng ala ni ro tamueta sian HKBP Kamal. Ulahomma hatani debata ulahom mahatani debata nahinata hommu. Jadi sipata tupadita tu situa manang tu ise akan nagiot majaha manangiho pasahaton hatani debata songon podang marmata dua. Jadi molo adong hudokon hamu akan namar dosa. Molo ayah dopat dito saya ditujuin na berarti nato hodo hamu pardosa molo merasa asing padito saya situ lu matani horbo inna ay hami nakiro tu sopar kamal saya tuau terus diberenginang amang padito ni nama hua do na itadda doau na diboto do masalah luku inna molo toho hatani dibatai hona tuhita say muba mahita ay hatahi ikot taulahon di bagasan parnguluata dang cukup hita holah makatahatahon. Sahalak paropuan, sahalak ina, digotil ma, pinggol ni anak kona. Gak tahu sopan ini. Sekali lagi, kalau ada tamu, kalau mau pipis, bilang benyanyi. Lagi asik-asiknya ngomong sama tamu. Tiba-tiba mau pipis. Sekali lagi, kalau ada tamu, mola dong tamu, mola didokon lau pipis, dokon lau maride.
Pokoknya manangi saya pernah tahu marede. Diingot anak nomon. Apa tiba-tiba roh opung nasi aku ta. Las rohani opung non, jali dokon opung non. Saya 1 minggu menginap di Jakarta. Jalan nginap saya di Jakarta, saya mau tidur bersama dengan pahopu saya. Ini pahopu pangguaran saya. Unang orai hamudahin. Jadi, dong dapat ma lau modom. Modom. Hore, aku tidur sama opung, Iya, sama hopa-hopu kurak mahita modom, buat ma batalmu, buat ma bodek kami, sama hita modom. Dong dapat jam 12 malam. Pusi sauda dan akon. Opung. Ahai. Lau maredia opung. Maridi ngo jam 12 malam. Markuho maridi ho. Modom ma pahopunon. Modom ma pungnon. Alay, ibigay ma pahopunot tangis. Opung, sakit. Ina. Buah hacit, ina. Neng maridi opung. Dang tahabiaw, ina. Wadoi, nung ngaborngin. Marede ho to ngaborngin anon. Dilagay bapa, dilagay oma ina. Wadoi na. Alay, dibereng mapapunon. Say tangis torus papunon. Say tangis sa papunon ni. Atong soni, dang tega aw. Molo marede ho, nenge maho marede da. Alay dipinggol ho mabayan. Roma, anak nonni, pahopu nonni. Marede may mana tutu. Ba. Ay isiro mga jari ho marede sa ngononin na. Amangin ang hatahon, hatai, jala ulahon. Dang mungkin hita boy padita parhalado situa nang songo sahalak ama sahalanak ina mamudahon akapoda si paingot wakapo parata molo sojumolo do nang taulahon nang tarparsaulihon hatai di bagasan parnguluata. Jadi kita juga para orang tua harus sadar ketika anak-anak sekarang main handphone, ya orang tua juga ya harus stop lah main handphone. Karena mereka meniru, mencontoh guru terbaiknya yaitu bapak mamanya. Suatu ngadong do nama dok, rajid do bapak kom madok kom marminggu, tuau alai amatai dakya marminggu. Alai molo dibegi hatani dibata, ulahom mai jala ima toktong tapodahon tuak kapoparata. Amin. Martangi yang mahita. Jehovah debata amanami mauliate mahupasatami tuho nunga hutangi ho kami hatami na mangajar hot tuhami asa halak partigor hami jala halak na martua hami ima naso olo hami mardalan rap dohot aka pardosa jala sahudula dohot aka pangarehei jala patik mido nahi nalomohon ni rohanami arian nang borngin asa gabe songon hauma hami nasinuan di topi ni batang aek na marparbuehon parbuena di tikina jala bulung na pe dang olo malos ima tutuhami Tuhan pake ma pamatang doho nasa na adong dihami asa halak na martua hami unang hatuaw na dihasyanganon say hugulut hami alay hatuaon na marharoroan siya debatamai gabe mabual las ni roha gabe mabuan pakirimon tuhami dinamadalani ari-ari ni ngulunami pasu-pasu ras ni huriam dinamangula akaulaw na siganupari na marsahit pamalum sahit na sida na marukil nasa itu matangis homa pandaw ni na mga puli diaka si taunon nasida marsugot tami di namangula akaulaw nami diaka na mardalan diaka na marubat
dia kana karejo, dia kana memulai aka hubungan kinerja dohot akana asing. Sai joloani malak kanami Tuhan, asa gabe pasu-pasu saluhut pardalanan ulaon pakobasion nami. Nang suaksoni ruas ni huriam, na marsahit, na adong di warta jemaat, manang marsahit alay dang dipasahat tu huria, manang dihukupi sahitna. Tuhan Jehovah debata amanami, asimaroham, pamalum manasida, janni boru tarigan, kalpin siregar, nyonya lubis boru silalahi, empasaribu, Romia boru tapunan, Jonathan Hutasoid, Samuel luban gaul, manipan si marmata, dohot akka naso boy hubilangi hami, di dia nasida marsahit asahitna, saya si maroham, saya malum manasida, alay molope iko marsahit nasida, saat rodi ujung ningolu nasida, Tuhan, haul manasida, asa takas dihilala, nang marsahit penasida, alay dihilala nasida, di batama kaul, di batama dongani nasida, gabe margogo, gabe umira, gabe lasma rohana, diaka sitaonon, na tinaonna, mau lihat madiho, di bagasa Yesus Kristus martangia kami tedopamu. Amin. Mari dehita huhut pasahat peliak. Allah
Mahita jongjong. Ale debata amanami na di banua kicang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengkan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa icalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami kodang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua kicang, sai pinarbadi ama koarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banu tongosong na di banua kicang. Lehom matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosanami song panesanami, idosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami tokyo tu pangucunan, palu ama hami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasor homa damena tutodim.